Saku suurhallis on avatud kogu pere jõuluküla, kus on võimalik terve päev vahvas ja rõõmsas jõulumeeleolus veeta. Kohal on jõuluvana ja tegevust jagub suurtele ja väikestele. Lapsed saavad siin hüpata, saavad joonistada, mängida. Emad isad saavad samal ajal istuda kõrval ja vaadata pealt näiteks. Või käia siin mujal saalis ringi. Ja tegelikult hea asi on isegi see. Juba päeval või hommikul kell 12 on uksed lahti. Ja siis võib tulla emad lastega siia, panevad nad siia mängima, hüppama. Jõuluvana tegeleb nendega näiteks. Kui lastel on luuletused selged, tulevad jõuluvana juurde, loevad luuletuse ja mis sa arvad, mis nad saavad? Kingituse, loomulikult saad kingituse. Või vitsa. Ei vitsa ei saa, meil ei ole, meil on kõik lapsed on head. Asja eestvedajaks on Dave Benton, kes siiani igal aastal kirikutes jõulutuure korraldanud. Nüüd soovis Dave meeleolu ühte kohta kokku tuua. It's basically the same thing as having the concerts. You know? The only thing is that for the same price they're paying for my concerts, I'm giving them more. I'm giving them a place to be, I'm giving the children somewhere to play, I'm giving families chance to be together, listening to good concerts, not only mine, and everything for the same price. Lisaks Dave'ile astuvad lavale erinevad lastekoorid ja muusikud. Teiste hulgas näeb ja kuuleb ka Uku Suvistelt. Kui sul kuuses nüüd küsitakse laulu, siis sa vastad jõuluvanale mida? No valik on kindlasti siis suur, sellepärast et palju eeldud on tehtud. Ma arvan, et ma alustan kindlasti mõne traditsioonilisema luuletusega. Ja siis kui ätta jään, siis võtan kõik oma õpitud laulud abiks. Ja mis seal ikka, et saaks kõhu täis õhtul võibolla süüa ja jõulumees tooks ühe kingi ka ja siis on nagu korda läinud. Ma soovin kõigile täpselt sama, nagu mida ma soovisin ka endale jõuludeks, et kõigil oleks tore oma perega ja võik kallite inimestega koos olla ja ilusat jõulurahu. Kogu pere jõuluküla on avatud täna ja homme kella 10 õhtul.